สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, yaꞈ nyi Laˇ huˍ miˉ chaw awˬ suhˉ teˇ yaꞈ tawˆ la ve maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e te hpu tuˬ ve le awˬ caˆ le. Awˬ caˆ chaw chi suhˉ chi suhˉ kaꞈ te g'a ve mehˍ le. Neˇ hui awˬ shehˍ ma mvuh ve hk'aˇ suh le, tcuhˆ taˆ tcuhˆ yaꞈ g'a ve le. Chi hk'e te hpu ve le. Laˇ huˍ ma miˉ chaw le, hui kaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Laˇ huˍ ma miˉ chaw daꞈ jaˇ mehˍ le. Chi le hkaˆ paˍ hk'a dehꞈ te a ve kiˇ daꞈ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ hk'aˬ hui cawˬ le k'oˆ k'o le, a tcuhˉ maˍ laˇ shaˍ le. Awˬ hk'aw hpu kuˉ piˇ chi kaꞈ keu g'a ve mehˍ le. Hpu kuˉ piˇ le, hpu kuˉ piˇ keu g'a ve le. Awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ k'o le, chi le awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve le. Sawˉ kaꞈ cawˬ ve le, sawˉ tiˉ a ve hk'e te leh awˬ hk'aw sawˉ tiˉ a ve kaꞈ teˇ hk'ehꞈ cawˬ sheˍ mehˍ le. Daꞈ jaˇ le Laˇ huˍ miˉ chaw le, chi le Laˇ huˍ miˉ chaw. Hui kaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Awˬ ceh te pfuhˇ ve le. Chaw miˉ chaw le, chaw hpu kuˉ piˇ le, hpu kuˉ piˇ le. Hpu kuˉ piˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o le, hpu kuiˬ kuiˬ laiˉ htehꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hpu kuiˬ kuiˬ le laiˉ htehꞈ cawˬ ve le, nyi sheˍ le. Hpu kuiˬ duˆ daw maˇ jaˇ mehˍ le. Baꞈ kuiˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve le awˬ hk'aw le. Le tiˇ tuˬ ve le yaˇ miˇ ma miˉ hpu kuˉ piˇ yoˬ le, hpu kuˉ piˇ le. Hk'e te ka toˇ kaꞈ hpehꞈ ve le sheˍ le. Hk'e te ka toˇ ve, hk'e k'o miˉ chaw hk'aw le, hk'e te duˆ pfuhˇ g'a ve le sheˍ le. Miˉ chaw hk'aw duˆ pfuhˇ g'a ve le. Sheˍ le awˬ hk'aw keu g'a ve โทรศัพท์ kaꞈ teˇ maˬ keu g'a sheˍ mehˍ le. Teˇ maˬ nyiˇ maˬ keu g'a sheˍ le. Hk'e te leh chaw tiˉ tuˬ te a ve le sheˍ le. Tiˉ tuˬ te a ve le pehˆ. Hk'e te pfuhˇ ve le. Laˇ huˍ miˉ chaw le, daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ ca nyi la hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ daꞈ jaˇ mehˍ le awˬ caˆ kaꞈ. Neˇ hui awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma mvuh ve, uiˍ ve mvuh ve a te g'a ve le sheˍ le. Miˉ chaw uiˍ a ve mehˍ le, uiˍ a ve mehˍ le. Hpu kuˉ piˇ kaꞈ duˆ g'a leh mawˇ kaꞈ hk'a caweh duˆ g'a ve le. Hui kaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve teˇ ceh ve a 550 yoˬ le. Chi teˇ ceh ve a le, 550 mehˆ law 600 baꞈ law le teˇ ceh ve a. Chi 300 oˇ ve, 390, miˉ chaw 390 le, hpu kuˉ piˇ 290, 500, 500, 600 baꞈ le, 600 baꞈ le, 600 baꞈ. Chi teˇ ceh ve le 600 baꞈ le. Shawˍ kaꞈ shawˍ maˇ g'a heˆ law le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ. Saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le sheˍ le. Hpu kuˉ piˇ le miˉ chaw a hku hpu tuˬ ve le daꞈ jaˇ mehˍ le.